rumah panjai kitai. Ya kitai betemu baru bala mayuh semua kita ke ba ruai RRPK kitai tu. Entu kita diatu nya sama bela udah begempuru magang nyadi diatu kitai nyau datai ba tusun ti ke empat hari enam tu. Nya alai bala mayuh bala peninga. Ba tusun ka sekali tu nya kitai ninga ka gurah tu beserara enggau apai Bujang Rengayong ke ngidup ke iya nganjung iya pulai ngelama tu. Enti nadai apai Bujang Rengayong nya kada ne udah parai merinsa parai keberuran tudah gurah tu dalam kampung. Iya nadai mai utai satu apa tak tubuh murus iya nya tadi. Nya alai nasit iya nyalu agi da peda petara dia deh Raja Kijang ke benama Pai Bujang Rengayong nya lalu ngidup ke iya. Nya orang ke meri iya pemakai taja pa utai nya tadi ukai asi ukai semua tang utai ke dempa nya ngering ke tulang iya magang. Baka keterubah iya makai buah rian dah. Lepas nya nyau betemu enggau utai bukai ke tau dempa kelama agi iya nya kering sekering tulang iya neh. Gurah tu tadi nyau nadai agi lelak ika baka ke selama iya. Udah nya tadi ke pepuas seduai ke begulai dia diapai Bujang Rengayong lalu madah ke iya seduai enda tau enda beserara pia ku iya nya tadi. Madah ke gurah tu reti nya iya nya nyau enda ngayong gurah tu jauh agi ari nya. Tang sebedau seduai iya beserara tadi dia deh apai Bujang Rengayong telu bejaku enggau iya dulu. Nya alai gurah kira ke nangka tu mah tuha begulai uchup. Indi ne tau da ingat semua peturun da ila enda tau sekali kali munuh tauka makai bansa kami jelu kijang. Enti nuan tauka peturun nuan bisi makai tauka munuh kijang ila nangka nya mah ku bulih nulung mandung ngemata ke nyaga nuan. Nyadi hari diatu sampai ke nuan tuai ila nuan enda nemu sakit gurah. Gayu nuan tu ila. Nya alai umbah mende tinduk dani gurah dani. Tu mimpi diatu. Sereta aki tuai apai Bujang Rengayong tadi ngasuh iya dani aki lalu nyembur gurah ne enggau rampang pinang. Gurah penyut dani da sembur aki nya tadi lalu manjung kenu iya laban kenyut kenyit jabah rampang pinang ke disebur aki iya apai Bujang Rengayong nya tadi. Nya alai udah gurah te dani peda di hari tadi nyau udah tumbuh mata panas. Jenguk iya ngagai bandir sepiak deh. Peda iya nadai agi aki iya Bujang Rengayong nya tadi. Sekumbang gurah ke begulai enggau aki iya nya tadi ati iya nya tak berasai lantang pi iya. Nyau baka ke nadai kena penusah dia nya tadi. Tang udah aki iya apai Bujang Rengayong nya nadai agi nyau baka selama baru ga tudah tuai nya ku jerita. Agi mengkang tusah ati ke semua penusah ke udah disepi iya ngelama tu nya tadi lebih agi iya nya nyau ngenang aka iya lungan iya ke dibunuh sereta diperinsa Kayan Makelap. Angkat mentudah gurah da ari bandir kayu nya tadi kalai iya tinduk malam nya. Iya berasai tekenyit meda tubuh iya nya tadi nyu bebulu sereta kurus amat. Tambah mega sirat. Ke agi bedau ba punggung iya tadi. Nyu enda temu tunga agi. Tau nyu teberunsai aja nyu charik. Tak semina nama aja menya tadi ku jerita weh. Tudah tuai ka besirat semina tak melit punggung iya aja. Tang iya enda ibuh ke nya iya ngiga diri idup aja. Pia ku runding tudah gurah. Jalai gurah perlu mupuk ka bejalai pagi nya tadi. Nuju tunga ngagai mang ke kanan berari laban nitih ka ajar aki iya apai Bujar Ngayung. Au peda tentu bangat berasai aku udah bejalai alai iya nya tadi bisi ninga utai retuk-retuk munyi orang ke netak kayu. Subu iya begadai-gadai berati ke utai ke retuk-retuk nya tadi. Iya menyau semak endar deh. Peda iya tak baka bansa kiti Iban orang nya. Benung ngeban perau sebuah. Orang nya da peda iya nadai tentu mayuh. Kurang lebih lima iku meh semua sida ngeban perau nya tadi. Kengka orang nya da peda iya nya tadi bisi ukir memagang sebelah pah enggau lengan. Tentu orang nya Iban. Pia ku ati iya nyalai gurah lalu mansut kediri kena iya ari babas sereta lalu ngangau ka bala orang nya tadi. Unggal kati ulih kita nulung aku nganjung ngagai menua aku empu di Sungai Sut laban aku tu udah kena penusah pia ku gurah. Apo nama diatu bansa tu unggal nama penusah deh gat pia ku sekeda tuai agi. Ari sida nya tadi bisi siku. Bala kaban aku lima iku enggau menyadi aku udah ambis mati dibunuh kayan makelap. Semina aku aja meh ti agi idup ulih ngerarika diri, ku Gurah madahka bala orang nya tadi. Orang mayuh ke beban nya tadi pan nyau semua tegenung magang sida nya deh ninga berita iya nya tadi. Nyau sinu sida iya. Oh hari pan uhh nyau deka ngalih mata panas perau orang nya perlu tembu ga deban sida iya. Gurah lalu dibai sida iya pulai. Undur meseda enam tadi ngili Sungai Entuluh dinya lalu ngili Merirai ngili Batang Balih lalu mudik ngulu Batang Sut. Kira tiga hari sida lalu datai ba Penyangkai Taso. Sida sebuat pan datai ga ba rumah jat di Nanga Pah. Manah orang nya tadi ah lalu terus ngayung iya ngagai rumah iya empu da Batang Sut ti. Entah nemu ke nya sama sida serumah ka enda nemu kitai lagi ninga ke ujung agi. Au nama da inyau begau mih orang sekayu rumah uhh Sida di nanga pah nya tadi ba rumah ajat nya meda gurah nyau danjung orang bukai. Bisi tiga buah ruai endur sida serumah nya ngulu gurah kiya mending ke jaku tusui iya. Udah ke ninga semua cherita ke ditusi gurah ke sida nya tadi nyelai endar dinga sida sinu amat sida iya ninga. Uhh. Berita ke dipadah ke iya nya lah. Nya meh sida ke bempu anak, bempu laki iya ke udah mati da bunuh kayan mekelap nya. Tan aka metudah ne tadi bendar amat nyabak nyemangka kediri ninga laki anak sida nya udah parai. Mayuh ninga jerita bukai ditusi gurah ngagai sida serumah lemai nya. Lebih agi baka iya ke ditulung Kijang Putih. Alai. Siru mega ati orang mayuh tadi ka semua bala gurah iya ke udah mati nya tang kati ku enggau deh utai nya ga udah. Aa pagi siti deh sida tu iya ke ngayung gurah nya tadi pemadah kediri deka mulai kediri baru ke sida iya laban ne deka ngerumban pengawa diri empu. Bala ajut enda mega ngetan ke sida iya agi deka diberi apai gurah tawak dua selebuan enggau Manuk sabung siku-siku sida tubuh lima nya tadi tang orang nya enggai kami kini kena penusah bakang iya tu ila nya alai kada enda minta tulung ka kami minta sukung da pia ku orang nya tadi bejaku enggai kami nerima utai ke diberi da tuai iya. Kami sigi sinu meh meda iya ke tusah nya nya alai kami nya lalu enda kakang nganjung iya ngagai rumah kita kitu. Pia ku tuai sida nya tadi. Au udah orang nya tadi ngelebus pulai uhh sida tu tadi dia deh pagi nya ajut lalu mai bala iya ngerapuh sida enam iku iya ke udah mati. Pia mega udah rapuh dayung ke pendam pagi siti ulit pan lalu di tanggam sida iya. Nyadi pengelama ulit digaga bala mayuh nya tiga bulan. Kebuah baka nya tadi laban ne enggai enda bebasa meh nya chukup basa enggau sida ke parai. Dibunuh kayan mekelap nya tadi. Nya alai nya meh ulit nya tadi diberi lama baka nya ulit nya. Enti ulih ke sida iya ke uhh bempu anak bempu menyadi nganti ngambi pala kayan mekelap dulu dek kena ngetas ulit pia nya baru chukup. Enggau ngemantup ke ati ke tusah pia ku sida nya ngeransi tadi dah. Tang menda temu maya ni maya ke bulih pala nya dah. Alai nya alu ditanggam sida nitih ke sempekat sida nya tadi. Dua malam ulit udah ditanggam lemai nya apai gurah iya ke benama Lijau. Ngempuru sida serumah baum ngayau. Bebalas ke sida enam ke udah mati tadi. Orang mayuh pan sama setuju ka mega sida sekayu rumah nya. Bala orang kelumpur rumpas. Udah bala mayuh sama setuju malam nya sida pan kira ke nyau. Gaga melijau tu tadi nemu orang nya ka besaup enggau iya bebalas. Orang mayuh pan pia ga nadai entu meh jaku sida iya. Udah bala sida setuju megang malam nya tadi nyelai pagi siti gurah enggau apai iya lijau lalu deh sempulang lapan iku sida serumah nya undur ngagai Nanga Balih. Laban maya nya da kelia pasar besai di Batang Raja Ulu di Nanga Balih bedau misah ke Kapit ke. Semadi udah kapal tuan uhh kaban James Brooke nya tadi karam di Nanga Balih. Nya baru pasar di Nanga Balih nya lalu deh pindah ngagai Nanga Kapit sampai ke sehari tu. Nya ku gaya cherita pasar di Kapit nya eh bisi besangkut paut ba cherita kitai tu ngan ke nya. Nya alai pulai baru ngagai cherita gurah tu baru ari pan ngalih mata panas bala lijau pan datai ba Nanga Balih. Lijau seduai gurah pan lalu niki ngagai rumah tuan nya. Nasib bendar maya nya tuan nya nadai mindah ke bukai. Iya nya tadi kaban iya nya Raja James Brooke pan bisi mega dia ku jerita. Nya alai Lijau lalu madah ke tuan tadi minta ngayau bebalas ke anak iya ke udah dibunuh Kayan Makelap di Nanga Jawan di Batang Rajang. Nyadi keterubah iya raja madah enda ulih ko iya endang asuh iya. Enda tau bebunuh agi pia ku raja bejaku. Meda baka nya Gurah lalu bejaku ti enda ulih aku nuan tuan. Kati enti aku munuh bansa bukai ila. Enda tau ga sida iya bebalas. Nya main ti tau baka nya. Kami berapa tusah kami da perinsa bala kayan nya. Lalu ditepu sida diperinsa sida kami chukup pedis tipu sida iya. Nasib aku ulih ngerari kediri nemu ne pia ku gurah bejaku. Kati nuan ingat ke rumah orang nya. Pia ku tuan orang putih nya. Ooh ingat tuan, ingat. Gamal tuai rumah Kayan Makelap nya ingat meh aku. Lepa aku enda ingat. Pia ku gurah nyaut tuan nya tadi. Mayuh mega cherita gurah tusi iya ngagai tuan orang putih nya tadi. Iya raja maya nya engka nya bisi dia meh raja tu tadi lebuh ke datai nemuai da Kapit. Ujung kepuas iya ka setuju nya udah nya tanya ke lama lama nya setuju mega. Dijan serta anak iya gurah pan bulih pemendar diasuh tuan raja tu bebalas. Sepi diri udah bulih pemendar ngayau sida lijau sebuat pan mulai kediri baru lemai nya kulu. Empai tinduk sida tuai rumah Kanyan di menua di Lubok Dalong Sungai Sut endur bala Lijau tepan datai. Malam nya Lijau enggau bala iya lalu sengaja bemalam ba rumah Kanyan. Mayuh mega jerita gurah ditusui ngagai aya iya Kanyan. Lijau pan madah kediri deka mai Kanyan ngulu ke bala ngayau Kayan lalu udah nya tadi udah keninga nya nyu sinu mega Kanyan tadi iya perlu sanggup ngulu ke bala ngayau ngelaban Kayan Makelap. Kebuah Lijau tu mai Kanyan malam nya laban Kanyan tu sigi orang ke beberita selalu ngulu ke bala ngayau. Au dah Kanyan tu sanggup nyadi ketuai kayau pagi siti gurah enggau bala iya lepan iku lalu pulai ke rumah sida iya uhh dulu agi lalu musui uhh madah ke berita ke temu sida iya da bai ari ili dikemendar ka tuan tadi da suruh orang ngayau. Sapa ke deka enggau sigi da bai. Pia ku nya tesau megang orang da Batang Sut. Nyadi timpuh ke nurun 30 hari agi belabuh hari sehari pegila. Pia ku nya. Hari ke 31 semua bala pengayau dipinta datai di Nanga Balih Magang. Laban masuk hari ke 32 semua bala pengayau mudik. Pia ku iya. Nyadi Lijau enggau Kanyan lalu nesau rumah orang da suut ili enggau balih ili mai bala ngayau ngelaban Kayan Makelap di Nanga Jawan di ulu Batang Rajang. Dalam kinya meh pengawa sida sebuat tu tadi lebuh sida ke bebai bebalas. Bebalas ke pemati bala Salungan ke parai di buluh uhh di bunuh Kayan tu tadi ka betuai ka uhh Wan Imang. di Nanga Jawan di Batang Rajang. Ok kitai ninga ka cherita sida iya mansang kin ke baka ni ku gaya pejalai sida iya kin ke ba tusun ke nangkan ke tu iya nya tusun ti ke lima. Au nya alai ngetu ditu dulu kitai bala mayuh cherita ka Tu amat nyadi tu kelia. Nya alai nya kebuah aku ke bepesan ngagai bala menyadi kitai orang ulu lebih agi Kayan tau dinga ka cherita tu nyadi ka kena kitai merindang lemai aja. Anang uji nampung iya enda tau sekali-kali tau kitai diatu enda tau begulai enda tau enda begulai kitai berakup enggau pangan diri ngering ka bansa kitai. Kitai Dayak, kitai Iban, kitai Kayan, Kenyah enggau semua orang ulu. Enda tau enda begulai diatu dah ngering ke dunya ngering ke menua kitai laban kitai nyau diau sempit sesempit di ambi orang ba menua enggau dunya. Ok ila kitai betemu baru ba tusun ti kelima. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Hooha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka. Betungkat.